Kardom don marli, lasi non kedam lake ingdeng 48 Karbi Youth Festival Taralangso alongsi non kebardipo. Lapen jo la tovar soding son mohor tarpon krai jo. Kopai kedo abangphu atum si dak mohor kedo dunang la. Lapen hula labangso aphoto abangke Phurkang Englengpi alangliphan, alangli amohor pusitame la tovar along an tarthip si do. Lasi alangli la Phurkang Englengpi. Kardom, kadokave, non pining ingdeng 48 Rong Aje along katalon along kadokave dak chetongpet lonang. Nelitum ta non kebardipo. Alangli ke hirjir hirthekpik. Arje ta do lapen cultural chinghonpik puja alangli ba. Lapen ladak abang yo gate pass lo. Gate pass lo ke, car pass lo. Pan ador eh, four wheeler eh. Four wheeler do abang 400. Oh, 200 abang. Jo, jo, chalak ko latum abang. Kan na? 200, 200, 200 di. La pharo hini, pharo hini. Three wheeler do 200. Anke la two wheeler do abang ke 100. Ta, ante ta, pabon jongsi ke man ta di. La, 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 pabon, pabon, pabon phak ta ante ta. Ta, pabon. Sarlong Ingti. Di. Mo festival jitkok an lake di. Kalang jitkok an. Ta, ta. Pabon lo di. Pabon lo, pabon lo. Jo, jo, pabon lo jo. Pon non abangke anam pinangpo pharo hini. Ala dak pipe pulote hadak second along dolang. Dolang di. Second along ta kalite pinangkok mati. Longthom longphli an do di? Do, longphli do itu. Longphli do. Sarita do. Tapi lasi anke jongsi pipe pulote arlo ta lutong detpo. Longvet abangke traffic jam chengnang pusi, mane along along pado la di. Ta, ta. Yo, boloki, boloki, dak. Non abang dak last along park ke main gate lo. Non festival ahut abangke main gate si banai gari kolong le mati. Dak pen lapu arvi na susi sui nangpo. Lasi don marli atum non ne kedo abangke lo Hongjai alongsi do yo. Lalo Hongjai pining 2022 KYF amohor lo jo Hongjai. Jo, jo, Hongjai, lalo ya. Lapen lapu kitab ta do jo. Lapen dak ke mohor ta artim so, lapen lapu ke mohor kenep ne abang lo. Koson lo sir, mohor kenep, koson lo anam ko, ko-an an ne? Anam ba 50 rupees. 50 rupees di. Dak print phitpo di. Dak print phitpo instant lo. Oh, dak print phitpo jo. Lason ta our side dak. Jo. Langmepikpik aphoto jo. Lapen ladak Hongjai atheng do yo dak. I love Taralangso do yo. Mohor chenep abang dopik dak I love Taralangso padim lang yo. Jo, don marli atum I love Taralangso do yo. Lake pining si simar lang. Jo, lapen lapu ke Lefarson vlog. Lefarson pu abang, Lefarson. Lefarson. Alangli ke patko tap lo kiji, kiji, kiji. Kiji, kiji. Jo, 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 ya, de. Alang se abang ve, alang se abang ve. Alang abangke video en solo mon to tap en. En solo video upload dak ke network video upload di. Oh, 5 minute pen 3 na ketang si. Oh, oh, video upload si un-e. Jo, non itum kedo ke, amen I love Karbi Anglong, I love Taralangso pu abang. Pining si simar ma prank ke, oh, di. Alang, lama selo. Lapen kena ali archom dopik jo. I love Taralangso. I love Taralangso. Lo to bang ino, pijak thengoi po bang ino. Alo. Lapen don marli atum hala neli nung ke Nothengpi lapen Nothengpi pini ke tarik 2 lo, pini tarik 2 an ta ingpu pelang dak no entry si toklang. Arlo lut longle. Lapen mo tarik 5 malom si laso Nothengpi kangpui tho. Dak kethan abangke dak arlo simar voi lang tho. Dak kam keklem tangte lang pusi pu. Si don marli atum pini video abangke lapu-an si kangtonlo, neli puthot penap nangpaklang thupo, lasi pini abangke kevang ta derset lo, lasi pa-an vetlo.